snimamo prognozu dana UEFA Euro. Ljudi, opalite like i subscribe-ujte se na kanal, uključite na notifikacijsku zvonu da dođu moja obavještenja i to je to. I onda followujte me na Instagramu i to je to. Ajmo u video, ajmo. Znači ljudi, kao što vidite, jučer su igrali Španjolska i Švicarska i dobro sam objasnio u mom videu da će pobijediti Španjolska. Znači bilo je 1-1, ali su dalje bili u produžecima i dalje bilo 1-1, onda su otišli na penale, onda je bilo 3-1 za Španjolsku i pobjedili su. I pobjedila je Italija 2-1 protiv Belgije. Svaka čast za Italiju, ajmo aplauz. Svaka čast za Italiju, svaka čast. Ajmo mi da pređemo ovo danas. Znači danas igraju Češka i Danska. Ja bih volio da pobjedi Danska ili ne, ajmo malo da promijenimo malo. Ja bih htio da pobjedi, u stvari neka bude, ako bude Danska bude pobjedila, ja bih se kladio da bi Danska bi dala nekih 4-2 ili obrnuto Češka 4-1 ili 5-1 za Češku, a nekih 6-2 za Dansku, a za posto bi bilo, za Češku bi bilo nekih 88%, za Dansku nekih 90% da bude. Ja bi se kladio da bude, da pobjedi Danska i Češka. Ja bi se kladio da bude, da pobjedi Danska protiv Češke. Ja bi se kladio, ili obrnuto, da Češka da pobjedi Dansku. Ja bi se kladio da bi pobjedio Danska. Znači ja bi želio da pobjedi Danska. Ja bi baš to želio. Znači to bi mi baš puno značilo da pobjedi Danska. Ja bi baš to želio. Da pobjedi. Baš bi želio. Znači u 6 sati se igra. Znači želim da pobjede i ne znam, Christian Eriksen više ne može igrati za reprezentaciju radi srčanog udara, zato što je bio u bolnici i jedva je preživio. Svakom čast od srca, svi su ga podržavali da ostane živ i tako to. Znači ja bi se kladio da bi Danska pobjedila, nekih tako 90% bi bilo za Dansku da pobjedi, a za Češku 86% nek bude. Ok, znači sad smo gotovi sa ovim, ajmo ovim u 9 sati navečer. Znači igraju Engleska i Ukrajina. Znači oni igraju u 9 sati navečer. Ja bi se kladio za Englesku da pobjedi, za Englesku nek bude nekih 96%, a za Ukrajinu nekih 89%, a za rezultat za Englesku bi bilo 5-3 ili 6-3 ili 6-4, a obrnuto ako pobjedi Ukrajina protiv Engleske, ali nema šanse da pobjedi Ukrajina. Znači Engleska je dosta jaka. Znači ja bih želio da pobjedi Engleska protiv Ukrajine u 9 sati navečer. Ja bih baš želio da pobjede. Znači ja bih baš želio da oni pobjede. Znači ja jako bih volio da oni pobjede Engleska i Ukrajina. Baš bih želio da pobjede, pošto Engleska je jaka. Oni su nas pobjedili 1-0, ali dobro, ali želim da pobjede, znači 96% za Englesku, a za Ukrajinu nek bude 89% i to je to. Znači želio bi da pobjedi Engleska, a ovdje što sam govorio za Dansku, želim da Danska da pobjedi i to je to. Znači ljudi, hvala ljudi na gledanju ovog klipa. Ako ste uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like, subscribe-ujte se na kanal i uključite notifikacijsku zvonu da dođemo obavještenja i
i onda folujte me na Instagramu, Dominik Dunice 6 i to je to, mislimo u sljedećem videu, a do tada imate veliki pozdrav, uživajte u utakmici Češka i Danska u 6 sati i uživajte u 9 sati navečer Ukrajina, Engleska. Ćao!